saya mau maga. Oh, 不用谢，这里 Indonesia 的 Indonesia 的美食有方便面和咖啡。 Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini udah panas teman-teman. Nah, karena udah panas kita bikin goreng-gorengan hari ini ya. Karena aku hari ini mau bikin lumpia kulit tahu dan ada bakwan sayur juga. Yuk ikutin cara aku masaknya, nanti kita promoin di sini ya. Sekarang kami kerja berdua teman-teman memasak, iya enggak Jaja? Lumpia, apa namanya Indonesia? Lumpia, kulit tahu. Ini apa? Lumpia, kulit tahu. Kulit tahu. Kita potong daun bawang. Aku daun bawangnya teman-teman, batangnya ini enggak dipakai, daunnya yang hijau aja. Ini wortel teman-teman, aku nggak aku potong-potong dia. Kalau dipotong-potong itu wortelnya agak keras, jadinya aku pengen dia lebih mengikutin daging nanti gitu. Jadi pakai parutan keju lebih bagus. Sorry. Ini jamurnya cuma 10 biji aku kasih teman-teman. Ayamnya juga dipotong dikit ya. Ini ayamnya ada 6 dada ya. Ini udang teman-teman, kita blender sebentar aja ya. Aku maunya crunchy-crunchy gitu, ada teksturnya sedikit lah. Mubazir udangnya teman-teman, ini udang ini. Oke. Aku akan memblender bawang putih yang terpisah teman-teman, karena tadi pasti kalau disatuin sama daging dia crunchy, kecil-kecil potongannya. Jadi aku gunain blender kecil. Ada 5 siung bawang putih, kasih air secukupnya aja. Oke, kita pecahin telur ya. Mencitan seker. Aku pikir palsu. Dan ada merica, penyedap, gula, dan garam. Kita kasih 3 sendok saus tiram. Sausnya, ini merah itu apa? Ini merah itu apa? Ini merah itu apa? Bukan, ini merah itu apa? Oke, teman-teman. Kita masukin wortel dan daun bawang tadi. Kita kasih minyak wijen sedikit ya. 3 sendok makan teman-teman. Oke teman-teman, udah tercampur rata. Lihat udangnya, kecil-kecil. Nah, ini kulit tahunya teman-teman, atau kembang tahu ya. Ini mau dipotong juga nih teman-teman. Kita rendam pakai air. Habis itu aku lipat 2 teman-teman, daripada mubazir ya. Nah, seperti ini ya. Ini bungkusannya yang seperti ekado makanan Jepang gitu loh teman-teman. Kita ikat pakai tali ya. Aku adanya tali teman-teman, biasanya harus pakai daun itu dan pandan. Ini ekadoku teman-teman, gimana?
aku suruh bikin yang beda lagi teman-teman. Jadi motifnya itu dua motif. Lihat seperti ini. Lihat teman-teman bungkusan kami. Bagus kan? Caca lebih cepat bungkusnya daripada aku. Aku agak sulit dikit, tapi cantik. Yuk kita kukus ya. Sisya. Kita kukus sampai matang. Wah, udah matang. Ini teman-teman, loyangnya mau aku pakai lagi, jadi ini mau kita pisahin ya. Keluarin. Jajah, ini kamu. Susah buat nyongkelnya, aku lupa nggak kekasih minyak. Saya harus di loyangnya tuh dikasih minyak dikit tadi, bagus. Teman-teman, aku kulit tahu aku udah habis, jadi sisanya aku bikin kayak bakso gitu loh caranya. So,这个一会儿正在还炸吗？对，一定炸，炸很香，知道吗？ 이 마땅해야. 우후. 그냥 gini. Lihat teman-teman, kalau dikasih minyak loyangnya ya, dia cantik tahu enggak? Tapi tetap aja pakai alat bantuan. Ini pesanan dari kami bertiga. Soalnya 今天我们这么多炸的品种啊. 对呀, 因为我们 Indonesia 很喜欢炸的东西. Oke, lihat teman-teman. Ada lumpia, ada bakwan, ada ayam goreng, dan ada kwetiau juga nanti. Ayo, ayo. Kita promoin makanan Indonesia. Masuk. Mati tuh. Enggak bisa masuk ya? Lihat teman-teman, suami aku mau nyuci kayaknya. Masih ada enggak barang? Ngapain suruh aku peluk ya? Salah beli teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang Food Truck Santi di China. Lai, cepetan. Ayo jajah. Aku tunggu sini aja, buruan lah Kang. Ya, kalau nggak habis aku nggak balik. Taruh sini aja. Semangat. Cak mau kenal saya jemput kamu ya. Abisin dulu mah. Sama Cak teman-teman ya. Bye bye. Hati-hati. Oke teman-teman, kita menggoreng ya. Udah siap, kita rapi-rapiin semuanya. Nah, panci aku udah datang. Kegedean pancinya ya. Karena apa? Angin kan sering kencang di sini ya. Jadi aku biar mengatasi ya, biar nggak pada bertebangan tepungnya. Jadi aku gedein lagi, lebih tinggi lagi. Nah, puas di sini teman-teman. Lebih leluasa kerjanya kayak gini pancinya. Tempat gorengan satu, yang mau digoreng tiga macam. Jadi harus cepat-cepat teman-teman. Teman-teman, hari ini masak kwetiau goreng, ayam goreng, lombu kulit tahu, bawang sayur, Indonesia zacai wan, 1元一个, Indonesia 幸运福袋, 10元一份, 其他价格不变. Ayo teman-teman, boleh.
今天的话明显人就没有那么多。Ini teman-teman lumpia aku 5 biji 10 yen aku jual. Kalau goreng bakwan aku 10 yen 10. Jadi 1 yen satunya. Jadi hari ini di posisi di sini dalam 3 hari ini teman-teman ini dari dibandingin hari-hari ya. Hari pertama ramai, hari kedua sedang, hari ketiga hari ini ya. Ada sih orang tapi enggak banyak. Oh, plastiknya susah diambil nih. Goreng main goreng. Ini kita goreng bakso dulu ya teman-teman. Kalau goreng ini cepat ini karena dia udah matang kan, udah dikukus. Itulah. Teman-teman, ini lemon ya pengganti cabai ya. Ingat ya teman-teman, ini dari saran-saran kalian, jangan cabai, kasihan mereka katanya. Jadi hari ini lemon aku kasih sedikit aja buat mereka icipin kalau ada syofa, sama hukuman. Hukuman. Cengfa. Cengfa. Manis, manis. Ma, kena cabai, kena bumbu. Harus kacamata nih teman-teman. Ini 你看这腿呗，椰子上面写的是这个的。一会儿炸鸡腿儿，是吗？来个鸡腿儿不？好。这上个。上个。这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 上个。
哎呀，怎么还不停？给你咖啡啊！开不开心？不用谢。这里印度尼西亚的美食有蜂蜜面和咖啡。啊，不用谢。这是印度尼西亚。印度尼西亚人，印度尼西亚人，我嫂子。到时候下次再来啊。今天有什么推荐呢？今天不接。有那个印尼的福袋，这个还没扎、好。这个穿上吗？这个还有那个。那我们等一等。你这个都一样，味儿都一样，就是它的形状不一样。好嘞。还有这个炸鸡腿、炒河粉，今天还有那个炸菜丸。那我们要一份这个吧。要个这个呗。好。能拼吗？就是拼，可以拼。哎，可以拼吗，嫂子？什么可以拼？跟善农拼一下，一下。对呀，哥是等一会儿啊。等一下啊。哎，我饿了。你饿了？你想吃什么？我要吃河粉。河粉啊，好，稍等啊。在外面坐会儿。啊，那我们等等起艾琳。啊，对呀、啊，这个送给他呗。哎、啊，送给刘德姐，哎，刘云南。那俩快呗，送给他同学。拿这个，拿这个，拿两个。他怎么就没有了？送给他啊。嗯，去吧。拿把你到我这儿。啊？来一个河粉，来一个福袋。烧粉要辣吗？要。这个是什么呀？这个。大米是卤面，它有鸡肉、有虾、有香菇、胡萝卜里面。鸡腿很好吃，你吃过我们鸡腿吗？好像没吃。没事，很好吃啊。鸡腿要一个，然后要那个，那这个也要，那个也要，都要。这个等一下三个啊，一起的。好嘞，一起。那
蛮师傅可以那个参与一下那个转盘啊，蛮个转盘的。看看蘸什么蘸？有葱花，葱花是柠檬啊。拿的啊，能吃柠檬，没事。哎呀。大吉送美食。嗯，你知道印度尼西亚最著名的旅游胜地是哪里吗？雅加达。旅游胜地。旅游胜地。巴厘岛。来，可以。说一个。嗯，还要说一个最著名的，它那个是拥有最大的佛教遗迹。哦。哎呦，才看的那个。对，那个罗什么。对，那个，对，要答对啊，四个字啊，对，还能想出来吗？还有没看完？给你时间，给你时间，想一想。那个节目没看完。而且是拥有世界文化遗产的这个地方，在印尼是非常大的一个佛教。对，就是那个婆罗的什么什么那个。对，还有两个字。还有两个字，对啊，婆罗浮念，还是什么？蛮厉害的嘛，你平时很了解，就是很了解很多印尼的文化，是不是？才看的花哨，上面就介绍着。这个真是真厉害，嫂子。他能回答两个印尼的那个著名旅游胜地，答两个大送什么？送美食啊！今天你，你选对不对？你可以再选一样。你想吃啥？想想。要美女给你再来河粉呗。啊嗯，印度尼西亚是一个非常就是有宗教那种信仰的神秘的一个国家。然后我想问你什么问题呢？它是哪个州？就是我们中国是哪个州？你知道吧？印度尼西亚是哪个州？它是什么？怎么称呼的？怎么叫的？来，你救救我！对，让其他的朋友要是可以，也可以猜的。印度尼西亚是哪个州？属于哪个州？对，属于哪个州啊？它是东南亚最大的一个国家。亚洲答对了啊！可以再选一下吃的。该选一个。你选吧。嫂子，这咱们好给他们动一下吧。嗯，好。你东西好了。妈妈黑了的晒太阳的。好。直接吃吗？对不起了。打包吧。就一会儿啊。别的。别的先不要。嗯，好的。多少钱？十块钱，这里面有虾，有蘑菇，很多东西在里面。里面好东西的，好，谢谢。这个浪费时间了，这个花浪费时间了。你们都别人是不是？一个个爆的。对。挺好吃。你吃过吗？我吃。有点像那个广东那个卷。这个是纯手工的，就是。里面有鹌鹑蛋。哦，还有鹌鹑蛋。嗯。直接吃吗？嗯。有没有酱？这个还直接你有酱给你加了，行不行？我不知道它是怎么正宗是怎么吃，放不放酱？这里有一点辣啊。嗯 ，OK。这个怎么不你想怎么吃都可以。这个也是印尼的辣酱。Pintar-pintar orang hari ini ya teman-teman, karena dia udah pernah jalan keluar dari negaranya, maka tahu. Udah pernah ke Indonesia dia. Kita juga Indonesia sudah. Oh, ini cewek yang cowok sama cewek ini teman-teman, tahun kemarin waktu aku promo baru bikin video ya, dia datang belanja bakwan aku. Ini ada yang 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 ada yang还有个杂菜丸没打，等一下，在这里。还有个杂菜丸，看要什么？杂菜丸也不错哎。你好。10块一份。10块钱一份，拿过来。这个是印尼十袋，10块钱一份。这个三个，这个两个，这个一个一份。还有鸡腿是，鸡腿7块钱。那来一个。锅包也好吃。10块。对，10块钱。哎，好，那就。拿两个柜子。我给你拿过去啊。你好，有什么好的？都很多好的了。印尼福袋，这个 pin 三个 pin。与它俩不是一个芯的吗？都是一个芯，但是这里边有鸭不一样呗，有鹌鹑蛋啊，然后鸭不一样。你鸭子串一个对。就一份呗。啊。一份10块钱。来一份。来不来？
setiap hari datang belanja ke sini dia. Karena kalau aku suka sih. Istrinya yang suka makan teman-teman. Terima kasih, Pak. Kecil-kecil ini teman-teman, maka aku kasih 6, tadinya 5 mau aku kasih. Yo puyo la chou jiang ta chang chang Indonesia la chou jiang, ni wen yi xia la. Kerja udah capek, jangan terlalu serius ya, harus bercanda sedikit. Ni hao ai yi. Ya semua Cynthia na. Oh, dong yi guo, wo di di mang. 来我这拿啊，一点点呗，一点点，拿多少钱啊？够不够？我这杂菜是，我这个福袋好吃，你这菜好吃，嘎嘎的，好吃，多好吃。伙计，冰炉呢是什么大点？我还没看，我去，对，我去到你忙，你时间看，我看一下啊。 杂菜丸是10块钱一份，对，然后那个福袋也是10块钱一份，这俩都是10块钱，一样一份吗？来一个赫尔贝拉就好了。啊，这个微拉我知道。然后这个福袋两份，杂菜丸两份。好嘞。那抖音是什么？啊？那抖音？抖音是我自个儿配，我配的，其实。啊。抖音你那个不是这个东西，抖音是我看街头做什么东西。 出锅喽！出锅啦，百万阿姑。八万三又。百万三亚的意思。这个好啊，这个，但是你这个线拿出来10个给人家那个。对，这里美女，看起来。剩下来咱不够，再加上等会儿。好嘞。 先给你，然后还少炸菜丸，少炸菜丸。等会儿。有炸菜丸呢？有这个，看，这是印尼，这是手工做的，里面有福袋，里面有这个啊，这三种东西一起拼的，还有炒河粉，还有炸鸡腿，还有这个炸菜丸，这里面炸的。这什么？有没有人想吃的？印尼特色小吃。 炸鸡腿，来几个？一个，谢谢，几块钱一个？几个呀？这样的东西有奖品啊！你这个有这个大提送好礼，有那个礼包，还有这个大提送零食，嗯，有惩罚啊，惩罚你带他们惩罚，能不能吃柠檬？惩罚你弄我柠檬吃？我本柠檬是甜的吧？酸的甜，酸的苦。哇，你让我答题送美食，印度尼西亚的首都是哪里？这个首都呢是最大的城市，也是东南亚第一大城市。猜一个地名。没答出来。我叫你说印尼话可以吗？一句。我叫你说印尼话。怎么样？就简单一点。简单一点。好。Mau makan. Mau makan. Saya mau makan. Saya mau makan. 对，这是什么意思？好，我想要吃饭，给你一个奖励。好，谢谢，不用谢。那个答案公布一下。叫雅加达，雅加达，印尼的对它的印尼的首都。我的 tiga hari teman-teman ke mobil sini jadi nggak tahu gas itu udah masih ada atau nggak. Jadi barusan aku lagi itu goreng. Nggak ada gas. Jadi Cynthia Reno ya. Ini adalah putar. Lumpia kulit tahu minze. Ah, bye bye. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. 10块钱. 你好, 美女. 哪个? 这里 putar. 这个的, 一会儿. 好几年，哎，这是什么？好几年的蛇。里面有鸡肉，有虾，香菇，胡萝卜。这个里面有鸡蛋，里面。十块钱。今天吃啥呀，嫂子？啊？哈哈，随意。哎，行，姐夫。来，很好吃，哥，你可以尝尝。好几年。十块钱。哎，好。有，伙计，这样送给他。你等一会儿，我喊你呗。
一份这个，还有十块钱，这个十块钱这个东一锅啊，这里有人订，知道吗？这个够不够？这个够了一份。我给他先送啊。好，二十。这个你那个等会儿好好送你啊。行。来，妹妹来了。我都问他，他想吃什么？是的。我每样来一个。每样来一个。好。那个转盘要不要玩上？你的文化，对，拥有世界文化遗产，并且是世界上最大的佛教遗迹。猜一个地名，四个字，非常有名的。对，答不出来，答不出来，公布下答案来。公布答案啊，婆罗图佛四个字，婆罗图佛。没答对，我教你一个一句话，印度尼西亚啊，可以吗？干么么干嘛呢？是。干么么干嘛呢？啊，哎。什么意思吧？你想去哪里呀、啊？干嘛的？干嘛毛干嘛呢？干嘛的？哦，因为你们答不对啊，我奖励你一个咖啡，希望你喜欢。文君呢？对，拿去了。不是你想吃吗？想吃什么？我每个都想吃一个。每个想吃就一个。小的给我弄两个也行。送一个，真的一个，我送给他。来，给我挤点辣椒酱。辣椒酱这个。你自个儿挤啊，我怕你挤多了。你少点哈。我少怕你挤多。这个惩罚是啥呀？怎么样，好不好吃？酱好吃。酱好吃啊？我的东西不好吃呗？酱好吃。活了呗。我给你拿几个签儿。花姐拿袋子啊。啊好。这个好。好吃，这个、有点咸，咸一点。我吃的咸，我口比较淡。淡一点，嗯。这还有什么？有鸡腿都有。这有这个福袋，还有这个杂菜丸。嗯。给我来个鸡腿，来个炒河粉吧。到了啊。啊好。来。哎，这是啥呀？哪个？这是你的福袋。龙边啊，名字。啊。龙边名字。印度尼西亚的，咱中国那个福袋也差不多，就是有那个鱼子福袋。他说话我听不懂。我是印度尼西亚人。你好。正宗的印度尼西亚美食，这个很好吃，里面有虾，有蘑菇。结果来怎么卖的这个？十块钱一份。十块一份。一份几个？5个。5个。好，我来5个。来，给我个筷子呗。我给你拿去。直接吃吗？你俩是一家的吧？对，就是阿嫂。这里我弟弟。你好，今天有这个印尼的福袋，还有炸鸡腿、炸菜丸、炒河粉，4样。我操，这是一个呗。来个这个呗。好不好？这是河粉，这给你们看的，做一下，干了有点。来个这个吧。这个真行吗？这是小视频，下一下。你好，想要什么？好吃啊，都好吃姐。这个来一份，来一份，要不要？要辣吗？不要辣。OK， 稍等啊。还可以满15可以玩那个转盘，要不要转一下？里面有这个大吉送礼，还有送礼，有免单，还有惩罚。我得满了吧？你满了，要不要转一下？你给我。油凤。东南亚最大的国家是哪里呀、啊？那印度尼西亚。对呀、啊，你再重复一遍我说的话。印度尼西亚。他是提醒他的，没有都答对。没有啊。哎，不要辣椒。不放辣。对对。啊，你这个怎么说？我叫你印度尼西亚一句话好不好？嗯。萨亚马乌。没听懂。你听。萨亚马乌。萨亚马乌。萨亚马乌。对，你问嫂子什么意思？萨亚马乌马干。啊都不接叫你，中国人都会印尼话了。嗯，撒亚马乌马嘎，撒亚马乌马嘎。啊，对了。好，我给你好东西。我想要吃饭，啊，嫂子给你来个这个。想要东西的，谢谢。嗯，参与奖。谢谢。我这个学了是吗？对，学了。好，慢走啊。这是你的。啊，我这个是什么？这个是杂菜丸。啊，这也是，这是杂菜丸吗？那扁扁是什么？你要这个，我给你换，它这个一起的。因为不够，
因为不够了。嗯。啊，不够啊，这个。快了啊！不够，快换了，换了。谢谢，谢谢。还有什么嘞呢？谁嘞？你要门口，往回家过去了啊。哎，好。这是什么？这个是印尼的福袋，里面有这个有虾，有蘑菇。那怎么卖？十块一份。10块一份。啊？10块一份。一份多少？5个。大力面虾给安全蛋鸡肉。哎，什么？我要这个菜丸。菜丸。够不够吗？你没有剪刀。剪刀。有。啊，没有。有。你要剪一下啊。不要剪秘书。好。先剪一下。这里不够脆，你知道吗？我炸黄一点啊，很脆的。来，放点姜啊，辣椒姜。啊，辣椒。Ini ada aku teman-teman, anak tante nomor 2. Dia sama suaminya ke sini, tapi suaminya potong rambut. Lagi coba makanan aku. Sudah puas. Sudah puas. Eh, semua. Cakap apa? Yang lama. Boleh. Wiwi lah aja. Ini lagi apa? Ini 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 apa?对，20，满15可以来一次算盘，可以抽奖，给我来一下。小朋友玩，拜拜拜拜拜拜。这边有惩罚，惩罚，有惩罚，惩罚吃柠檬行吗？能不能吃柠檬？你该学吃辣椒吃柠檬。你哎呦我，什么？你今天好。印尼的特色，嗯，这里不是一个咖啡里面，这里有蜂蜜面，有咖啡里面。啊，这礼包都是印尼特色啊。不用钱。送你一个小礼包，来。好，谢谢。对，印尼的咖啡。你好。小河粉。小河粉。要辣吗？不要了。不要了，稍等啊。这个是什么？那是福袋，就剩一份了。福袋剩一份了。里面有虾和蘑菇。这里一份。啊，有。要几份？要几个？可是我没有夹了耶。4个腿儿。好。4份一份，4个鸡腿儿。好好好。马上啊！可是一定东西见了。转一圈，我给你留下来，给你砸。嗯，刚才美女有一个不辣锅粉，我一起做吧啊。蛮好蛮好，这个大美女。每次这个你，怎么回事？早上没洗澡啊？好了啊，慢走。哇哈哈！teman-teman, ini sisa buat contoh tadi kak, jadi kami makan bertiga ya. Sumpah, ini enak banget.嗯，你是4个鸡腿4起28，38对。你好，想吃什么？炒粉儿吧。要辣吗？嗯，这是什么碗？榨菜碗，很好吃。这多少钱一份？10块一份，10个。你给我来一份吗？这两个总共多少钱？10块钱，20。这么孤独的吗？什么？没说啥生气。你俩他就是每次准备的特别少啊。昨天来还买的鱼。除了鸡腿还有别的吗？没有，菜丸那个嘞，就两样。好，来一个菜丸。不要了，这才多少？送了一点，然后啊，给你吃啊，好。sebenarnya ini satu porsi nih teman-teman, aku jual 5 yuan tadi. leh, 好，teman-teman.Tinggal 3 lagi ya ayam goreng yang lainnya ludes. Makanan aku diminta orang.
Sebenarnya 10 yuan tadi, tapi aku kasih 5 yuan. Aku lupa isinya apa tadi. Ya kan, saya word yo suka ya kita. Kasi wo po ho yin ni ta ma. Ya ji zhe dao. Yang ge ji de. Yang ge ji de, wo men hui ya we. Sei. Ha? Bu, ni shu ge lai ni xia hui ya de yi shi. Ko dong hu gui na, na wo jie song gei ta hao le. Benar ya teman-teman ya, enggak apa-apa ya teman-teman ya. Satu kita bawa rumah. Ini ya, anggap aja udah habis semuanya. Aku cuci kuali dulu. Kita udah nyampe di rumah teman-teman. Alhamdulillah hari ini aku senang banget karena kemarin aku sedih. Sedihnya enggak habis, jadi kesel aku walaupun banyak pendapatan ya, tapi hari ini sangat-sangat ludes semua makanan aku. Kenapa kamu lihat-lihat? Tuh cip cip cip. Upepa. Upepa. 1 juta. 1.200.000 lah. 1.200.000 teman-teman. Segitu pendapatan kita hari ini. Dan ada orang makan di tempat aku. Ada orang yang main bola keberuntungan. Ada yang belanja. Semuanya seru hari ini menurut aku ya. Terus kalau kamu gimana? Ada cerita atau gimana? Ada saran buat kami? Jadi saya nonton video kan. Nah, maksudnya enggak paham ya. Enggak paham. Kita yang bikinnya bola mundur ya. Itu yang menurut saya ya, yang ke satu ya, saya ingin keluarkan makanan Indonesia. Walaupun Indomie ke, coffee ke, yang produk dari Indonesia gitu. Betul. Mau orang sini ya. Emang kayak gitu kan pendapatan kita dulu sebelum dulu, keluar ya. Masalah ini. Akannya saya akan ya dikasih mereka cobain sedikit-sedikit sama suara lagi di sini kalau bisa ya. Kalau terkenal makanan Indonesia kayak mie rebus, kayak kopi, kayak semua-semuanya teman-teman ya sekarang itu iya ada dua menu ya yang kita promoin kasih ke mereka. Kalau dapat nanti ada produk lain gitu. Dari putaran bola keberuntungan. Ketuanya saya mau penginnya, kami nama penginnya kenali Indonesia gitu, ya, seperti Indonesia. Ya Bali, seperti Jakarta, seperti yang lain-lainnya. Yang lain-lainnya. Hari ini biar mereka lebih tahu nih di sono nih gitu. Jadi nih sedikit saya pikir hari ini saya suka mau kasih mereka tahu nih. Kalian keluarinnya, kalian tanya, kalian tahu nggak? Seharus kasihnya yang saran dari teman-teman A, B, C. Suruh mereka pilih gitu. Jadi langsung dipelajari gitu. Udah, aku kayak belanja 15 ribu ke atas, 15 ribu yuan ya, duit renminbi ya. Ke atas baru boleh putar bola maksudnya keberuntungan. Gitu. Maksudnya sama kasih mereka tahunya A nya apa, B nya apa, C nya. Biar mereka pilih gitu loh. Biar mereka tahu langsung masuk otak gitu. Oke. Nanti jadi, buat kedepannya akan ini, kita bikin kayak saya gitu. Saya hari ini lihat videonya, kok ditanya enggak dikasih tahu gitu, tahu enggak kesalahannya. Seharus semuanya dikasih tahu gitu, biar mereka nanti sehari ya ke Indonesia ya jalan-jalan, main-main ke Bali. Dia ingat sama kata-kata kita ya. Gitu. Itu nih intinya dari salah satu ya apa orang Indonesia di sini gitu, yang bisa dibuatin gitu. Mengerti enggak? Iya, bos. Kayaknya saya akan bantu kamu gitu. Iya, ya, enggak? Kami aku juga bantu kamu. Jadi kita sama kerja lah gitu. Jadi okay. Namanya kita apa namanya? Jindo ya. Indo. China Indonesia gitu. Iya enggak? Oke. Oke, teman-teman, cukup nyampe di sini video hari ini dan assalamualaikum. Bye bye. Nanti jangan bosan buat saran-saran yang lebih bagus lagi buat kami ya. Makasih.